Ia, e fiafia lava e toe faafeiloai atu i si o tatou atunuu i le faaiuga o lenei vaiaso, a o feagai ai foi i tiute ma faiva masani o lenei aso, ae usi maia le faafofoga i se tasi lenei o faaopoopoga o a tatou tala mai Samoa, mai le tautua a le Loa Bay mo lenei aso Faraile, 6 Ianuari 2023. E tomua atu i a tatou tala, o le faaiuga o le vaiaso lenei ua fai ai toe sauniga o le susuga i le faafeagaiga o le Ekalesia EFKS i Lotofaga, le Susuga ia Iosefa Atapana Uilelea. Na ulufale i Malua i le 1985 ma faaiuina ona aso i le 1988. Na osi le feagaiga tuuoti ma Lotofaga i le 1989, ma ua 33 tausaga o le la galuega ma le faletua i le nuu. Na avea ma faifeau toeaina o le Pulega a Lepa ma Lotofaga, ma toeaina faatonu o le Matagaluega Lepa, Lotofaga ma Aleipata i le 2014. Na tofia e fai ma failautusi o le Komiti Au Toeaina i le 2017, na ulua'i filifilia i le laulau o le Fonotele i le 2019, seia tofia ma Taitaifono i le 2021 i le 2022. E tuua le Malo o seei i le tofi Sui Taitaifono 2022 i le 2023, a o le Taitaifono faaolioli o le 2023 i le 2024. O le faifeau foi a le ulua'i tamaitai Palemia o Samoa ia Fiame Naomi Mataafa. O le aso ananafi na faagata ai nisi o avanoa fou o lo o tau sailia e le Matagaluega o Leoleo, Falepuipui ma le Ola Toefuataina. I se faasilasilaga i luga o upega tafailagi, o lo o tuuina mai ai le Matagaluega nisi o le mamalu o le atunuu o lo o tau sailia ni a latou galuega, aemaise lava i latou o lo o fia avea mamalu o le Malo i le lumanai, o se avanoa lelei lea mo i latou. Mo le silafia e le mamalu o le atunuu, o se tasi lenei o faafitauli o lo o feagai ma le Matagaluega o Leoleo, o le lē lava o le aufaigaluega e faatinoina tiute a le aufaigaluega, e mafua mai ona o nisi ua malolo mai a latou galuega ona ua maua nisi o galuega fou, o nisi ua malaga i Niu Sila ma Ausetalia mo galuega faavaitaimi, faatasi ai ma le faasa ona toe faigaluega faatasi o i latou e vavalalata o latou sootaga. O se tasi o itu o lo o taumafai ai le Ofisa o Leoleo, o se fonotaga tele e tali malo ai Samoa i le tausaga e 2024, lea e faamoemoe e oo atu i le 4000 sui e auai mai ai. O lea ua i ai le naunautaiga o le Matagaluega o Leoleo ina ia ausia le fuainumera faatulagaina mo leoleo, mo le puipuiga ma le saogalemu o lea fonotaga o le a tali malo ai Samoa. I nisi o tatou tala, ua amata ona toe tapena tagata faigaluega a le Malo i le toe foi atu ai aua le amataga o galuega o lenei tausaga e pei ona fuafuaina ai le toe ae o galuega i le Aso Gafua. Ma o lea foi ua faataoto ai le toe amatalia ai loa o galuega a le Faamasinoga o Fanua ma Suafa i le faaiuga o le masina lenei, aemaise lava nisi o galuega ua leva ona tatau ona fai i ai ni faaiuga, peitai, ona o nisi o mafuaaga na mafua ai ona taofia. O le tausaga na tea nei, na tofia ai le Peresetene o lea Faamasinoga. O lea ua faailoa le toe usuia ai o le fonotaga a Samoa e lua, ua faaigoaina o le Atoa o Samoa. Pei ona fuafuaina ai i le masina o Aperila i le tausaga nei, e tali malo ai Tutuila. O le tausaga na tea nei, i le masina o Oketopa na tali malo ai Samoa, ma e tele nisi o mataupu taua o lea fonotaga, ua amata ona faatino ai lava i le taimi e masani ona maea ai. E pei ona molimauina i le taumafaiga a le Matagaluega o Faatoaga, Faigafaiva ma Suesuega Faasaienisi, faapea foi taumafaiga a le Iunivesite Aoao o Samoa, e pei ona sa auai mai Tutuila i le vaega o aoaoga e feiloai ma le Iunivesite le Papa i Galagala i le tausaga na tea nei. O le fonotaga lenei, o le a tulituliloa ai nisi o mataupu, ae po o a foi nisi o mataupu fou o le a talanoaina. Ia, o lena se otootoga i nisi o tulaga o mea o tutupu i si o tatou atunuu i Samoa nei mo lou silafia. Manuteleina le faaiuga o lenei vaiaso, tatou toe feiloai i le vaiaso fou. Faafetai tele le mafuta mai, faasoifua ia.